Уҫӑ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ, студире Алена Артемкина. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тариф ӳсет, ҫапах та нормӑран ытлашши мар. Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта коммуналлӑ тӳлевсем улшӑнаҫҫӗ. Пӗрле ӗҫ тухӑҫлӑрах. Чӑваш Енри ҫамрӑксем пӗр юхӑма пӗрлешес тӗллевлӗ. Вӑй паракан сиплӗ шыв. Элӗк районӗнчи Анат Татмӑшра ял ҫывӑхӗнчи ҫӑлкуҫ таврашне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме уҫӑ сывлӑша. Республикӑри аэробика федерацийӗ районсемпе хуласенче ӑсталӑх урокӗсем ирттерет. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 43-мӗш сессийӗ иртрӗ. Малтанах парламентари председателӗ Альбина Егорова пӗрлехи сасӑлав кунӗ мӗнле иртнипе паллаштарчӗ. Олег Николаева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн суйлавӗнче мала тухнипе депутатсен ятӗнчен саламларӗ. Регион ертӳҫи республикӑра пурӑнакансене тав турӗ. Ларура пурӗ 16 саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ документсен шутӗнче 2021 ҫулта пенсионерсен пурӑнмалли чи пӗчӗк укҫа виҫине хӑпартасси. Кӑҫалхипе танлаштарсан вӑл нуль тулли те тӑхӑр вуннӑмӗш процент ӳссе 8 035 тенке ҫитмелле. Ҫавна май республикӑри пенси фончӗн хушма тӑкакӗсем 500 миллион ытла тенкӗпе танлашӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе депутатсем ырласа йышӑнчӗҫ. Камӑн пенси шучӗ ҫак суммӑран пӗчӗкрех, вӗсене федеральный бюджетран хушса тӳлеҫҫӗ. Пурин те пенси 8 035 тенкӗрен кая пулмасть. 21-мӗш ҫулта вот прожиточный минимум пенсионера 8 035 тенкӗ пулать. Ҫитес ҫултан 18 тултарман пилӗк е ытларах ачаллӑ ҫемьесене паракан пособи икӗ хут ӳсмелле. Ҫакна валли Чӑваш Ен бюджетӗнчен хушма 3 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрмалла. Ку укҫа 5200 ачана патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме май парӗ. Калас пулать, камӑн ҫемьере ачасем пилӗк ачаран нумай ӗнтӗ, вӗсене ҫӗнӗ ҫултан пуҫласа укҫасем парасси ӗнтӗ 15 000 ытла. Вӑл чӑнах та эпир пурте лайӑх ӑнланатпӑр. Ҫемьере пилӗк ача пулсан вӗсене шкула та ярас пулать, ача садне те ярас пулать. Кайран вӗрентмелле, вӗсене чӑнах та питӗ нумай пулӑшу кирлӗ. Ҫак ӗнтӗ, ҫак укҫасене вӗсене пани ӗнтӗ вӑл вӗсене валли, ҫемье валли пысӑк пулӑшу пулӗ тесе шутлатӑп. Сессие пуҫтарӑннисем республикӑри ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй пулма тӑратнӑ кандидатсене пӑхса тухрӗҫ. Тӑватӑ ҫынран Раҫҫей шайӗнче йышӑну тума маларах Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашне ертсе пынӑ Алевтина Федоровӑна сӗнчӗҫ. Вӑл 20 ҫул ытла вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлет. Сесси ларӑвӗнче ҫавӑн пекех ҫын прависене хӳтӗлессипе ӗҫленӗ Надежда Прокопьева ҫак должноҫрен кайни пирки хыпар пулчӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев 17 депутата тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн, республикӑн социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Чӑваш автономийӗн юбилейне халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Храмкина. Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта коммуналлӑ хуҫалӑхри пулӑшу ӗҫӗсем пилӗк ытла процент ӳсеҫҫӗ. Кун пирки конкурентлӑ политикӑпа тарифсен патшалӑх службинче пӗлтерчӗҫ. 2014-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре пурӑнакансем ӑшӑшӑн юпа уйӑхӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗччен тӳлеҫҫӗ. Хваттер укҫи мӗн чухлӗ ӳсесси ҫурт хулара е районта, кивӗ е ҫӗнӗ пулнинчен, шутлав приборӗсем вырнаҫтарнинчен килет, ӑнлантарчӗҫ ведомствӑра. Ҫапла вара 269 муниципалитетра коммуналлӑ тӳлев виҫҫӗ тулли те улттӑ вуннӑмӗш, вунулттӑшӗнче виҫҫӗ тулли те тӑхӑр вуннӑмӗш, вунпӗрӗшӗнче пилӗк тулли те улттӑ вуннӑмӗш процент ӳсет. Камӑн счетчик ҫук, вӗсем нормативпа килӗшӳллӗн тӳлеҫҫӗ. Енчен те квитанцири кӑтартусем иккӗлентереҫҫӗ пулсан, ку ыйтӑва ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцинче уҫӑмлатмалла. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакансем ҫапла майпа ултӑ миллион тенкӗ тавӑрнӑ. Брифингра палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле хаксем нормӑран ытларах ӳсмеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Муркаш районӗнче ҫӑмӑл машинпа шкул автобусӗ хӑрушӑ инкеке лекнӗччӗ. Автомобильте ашшӗпе икӗ ачи пулнӑ. Арҫыннӑн пурнӑҫӗ вырӑнтах татӑлнӑ. Хӗрӗн тепӗр кунхине. Саккӑрти ывӑлӗ вара йывӑр суранланнӑ. Халӗ ӑна тухтӑрсем ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча клиника больницин травматологи уйрӑмӗнче ҫак кунсенче арҫын ачана тепӗр операци тунӑ. Инкекре пӗҫҫисем хуҫӑлнӑ унӑн. Тӑватӑ сехете тӑсӑлнӑ операцире. Хӑрах урине пайӑн-пайӑн пуҫтартӑмӑр тесен те юрать, теҫҫӗ тухтӑрсем. Телее, ача кӑшт вӑхӑт иртсен ура ҫине тӑрӗ. Ҫитес уйӑх ҫурӑран ӑна майӗпен костыльпе утма хӑнӑхтарӗҫ. Умра вара тепӗр операци. Ачан пит шӑммине, куҫӗ таврашӗнчи сурансене сиплемелле. Ытти енчен унӑн сывлӑхӗшӗн халӗ нимӗнле хӑрушлӑх та ҫук. Республикӑра ҫамрӑксен юхӑмне йӗркелӗҫ. Кун пирки калакан документа ҫамрӑксен коммерциллӗ мар пӗрлӗхӗсен ертӳҫисем алӑ пусрӗҫ. Вӗсемпе регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Республикӑри яш-кӗрӗме пӗр юхӑма пӗрлештерме Чӑваш Енри студентсен канашӗн председателӗ Ольга Семенова сӗннӗ. Пӗрле пулсан ӗҫлеме те, проектсене пурнӑҫа кӗртме те ҫӑмӑлрах пулӗ, тет вӑл. Ку шухӑша Олег Николаев ырласа йышӑннӑ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем юхӑмпа республикӑри обществӑлла пӗрлешӳсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлерӗҫ. Ку ӗҫе районсенче те йӗркелемелле. Юхӑма ялсенче пурӑнакан ҫамрӑксене те явӑҫтарас тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелес тесе эпир хамӑр енчен те, правительство енчен пулӑшса пыма хатӗр. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ӗҫе йӗркелес тесе пирӗн тӗрлӗ енлӗ соглашенисем пулӗҫ муниципаллӑ образованисемпе. Вара ҫавӑнта ӗҫлекен ҫынсене эпир хамӑр енчен тӗпчесе вӗсен паянхи кун мӗнле компетенци пуррине палӑртса вӗсене мала вӗрентсе пыма хатӗр. Анчах та енчен те ҫамрӑксем хӑйсен енчен тата та хӑвӑртрах тата та тачӑрах ӗҫлесе пырсассӑн, ман шутпа, ҫак ӗҫ тата хӑвӑртрах аталанма пултарӗ. Пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫак ҫамрӑксен юхӑмӗ Шупашкарта, Ҫӗн Шупашкарта кӑна мар, тата ытти хуласенче кӑна мар, пӗтӗм ялта, кашни ялта аталанса пырса, кашни ҫамрӑк патне ҫитсе унӑн ӗмӗчӗсене, унӑн пурнӑҫри тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма пулӑшма пултарччӑр тесе йӗркелесе пымалла тесе шутлатӑп. Интернет-маркетингра ылтӑн, туроператорсен ушкӑнӗнче бронза ҫӗнсе илнӗ. Ҫамрӑк профессионалсем наци чемпионачӗн финалӗнче пирӗн республика ачисем пӗрремӗш медальсене тивӗҫрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Ен чысне 46 компетенцире 56 ҫын хӳтӗлет. Конкурс Кузбасс тӑрӑхӗнче иртмелле пулнӑ, анчах коронавируса пула ӑна инҫет мелпе йӗркелеме йышӑннӑ. Тупӑшӑва хутшӑнакансен мӗнле йывӑрлӑхсене парӑнтарма тивнӗ? Кун пирки сюжетра. Дарья Матросова тутлӑран та тутлӑ пылак ҫимӗҫ хатӗрлес тесе ӑшталанать. Унӑн икӗсӗрлӗ канхвет, десерт пӗҫермелле, унтан ӑна илемлетмелле. Ҫавӑн пекех пылак кӳлепесем ӑсталамалла. Ҫакна йӑлт 4 сехет хушшинче ӗлкӗрмелле. Ку ҫӑмӑлах мар. Вӑхӑта туйса ӗҫлеме, лӑпкӑ пулма хӑнӑхмалла. Санитарипе гигиена йӗркисем пирки те манас ҫук, тет Дарья. Ҫакнашкал сумлӑ конкурса хутшӑнма тивӗҫ пулнӑшӑн вӑл савӑннине пытармасть. Хӗрача пуласлӑхне кондитер ӗҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫавна май ку уншӑн паха опыт. Лабораторири хими анализӗ енӗпе тупӑшакансемшӗн те ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Экспертсем каланӑ тӑрӑх, хӑнӑхтарусем самай кӑткӑс. Вӗсене пӗр йӑнӑшсӑр пурнӑҫлас тесен нумай пӗлмелле, чӑтӑмлӑ пулмалла. Кӑҫал ку компетенцире Чӑваш Енри шкул ачисем те ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Кирпӗч хуракансен вӑхӑт ытларах пулчӗ, вӗсене валли 3 кун уйӑрнӑ. Тупӑшӑва хутшӑнакансен Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа асӑну палӑкӗ хӑпартрӗҫ. Экспертсем кашни миллиметра виҫсе шута илчӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫ вырӑнӗнчи тасалӑха, йӗркелӗхе хак пачӗҫ. Андрей Антонов ҫамрӑк профессионалсен чемпионатне унччен те хутшӑннӑ. Ку ҫулӗнче ӑмӑрту йывӑртарах пулчӗ. Камерӑсем пирки йывӑртарах ӗҫлеме. Хӑй конструкци йывӑртарах. Чи йывӑрри ҫак ҫӑлтӑр касмалли. Хамӑн ӗҫ туни хам шутпа лайӑх, но анчах лайӑхрах та тума пулатчӗ. Кӑҫал чемпионата инҫет мелӗпе йӗркеленӗ май тупӑшу пыракан кашни пӳлӗмрех камерӑсем вырнаҫтарнӑ. Унта мӗн пулса иртнине экспертсем курса тӑраҫҫӗ. Экран урлӑ хаклама пултарайман ӗҫсене экспресс-почтӑпа ҫитерӗҫ. Кӑҫал вирус чирӗ пирки пирӗн ӑмӑрту онлайн пырать. Участниксем валли ҫакӑн пек ӑмӑрту йывӑрлӑх парать, мӗншӗн тесен вӗсен пӗччен ӗҫлемелле. Ачасем ӗҫе туса пӗтерччӗр тесе питӗ переживать тӑватпӑр, конечно, питӗ мӗн тӑватпӑр вӗсемшӗн. Вӗсемпе эпир ӗҫленӗ, вӗсем региональный чемпионатра пӗрремӗш вырӑн илнӗ, ҫавӑнпа вӗсене кунта халь кӑларнӑ эпир. Пӗтӗмлетӳсем авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара юпа уйӑхӗн 2-мӗшӗнче чыслӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Светлана Позднякова, Владимир Синдеев. Монополие хирӗҫ кӗрешекен Чӑваш Енри служба пӗрремӗш ҫур ҫулта 41 миллион тенкӗлӗх штраф ҫырнӑ. Кун пирки ведомствӑн ҫӗнӗ ертӳҫи Валерий Котеев пӗлтерчӗ. Пресс-конференцие службӑна пуҫарса янӑранпа 30 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Тӗлпулура ултӑ уйӑхри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Конкуренципе тата рекламӑпа ҫыхӑннӑ саккунсене пӑснӑшӑн иртнӗ ҫур ҫулта управлени 670 яхӑн ӗҫ пуҫарнӑ. Ку пӗлтӗрхи кӑтартуран кӑшт ытларах. Тупса палӑртнӑ ҫитменлӗхсем тӗлӗшпе 160 яхӑн предписани панӑ. Чи нумаййи конкуренци саккунне пӑхӑнманшӑн. Кӑҫал маска тата апат-ҫимӗҫ хакӗсене тӗпчессине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Управлени ертӳҫи Валерий Котеев пӗлтернӗ тӑрӑх, енчен те малтан хӳтӗлев хатӗрӗсем ҫителӗксӗр пулнӑ пулсан, халӗ вӗсене кирек хӑш лавккапа аптекӑра йӗркеллӗ хакпа туянма пулать. Суту-илӳ вырӑнӗсене пӗлтермесӗр тӗрӗслени апат-ҫимӗҫ хакне ним сӑлтавсӑр ӳстерме паман. Иртнӗ виҫӗ уйӑхра управление ку ыйтупа пыракансем пулманнине палӑртрӗ Валерий Котеев. Ҫав вӑхӑтрах юлашки вӑхӑтра пассажирсене турттаракансем тӗлӗшпе чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Ӑпӑр-тапӑра илсе тухакан регионти оператор ӗҫӗнче те саккуна пӑснӑ тӗслӗх сахал мар пулнӑ. Юридическое лицо по факту тӳлесшӗн. Нормативпа тӳлесессӗн нумайтарах пулать тесе шухӑшлаҫ. Мусор торт пуҫтаракан рейка-оператор нормативла пуҫтарасшӑн. И ҫав енче конфликт. Эпир вӑл конфликтра законпа тӳрлетсе пырасшӑн. Мӗн чул пӑхнӑ, ҫавӑн чул тӳлесшӗн. Вӑл, наверное, тӗрӗсрех пулать. Норматив вӑл йывӑртарах. Кама мӗнле килӗшет? Хӑшӗ нормативпа тӳлеме килӗшет, хӑшӗ фактпа. Вӑл юридическое лицо хӑй выбирать тӑвать. Монополие хирӗҫ кӗрешекен служба 30 ҫул тултарнӑ ятпа Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсене ведомство наградисем парса чысларӗҫ. Тав хучӗсене журналистсемпе редакцисем те тивӗҫрӗҫ. Ҫав шутра пирӗн телерадиокомпани те. Шупашкарта тепӗр кану вырӑнӗ хушӑнчӗ. Гагарин тата Октябрь алӑ ҫулӗн урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта фонтан ӗҫлеме пуҫларӗ. Микрорайонта пурӑнакан хастарсем хула пуҫлӑхне Евгений Кадышева ҫак кӗтесе хӑтлӑлатма ыйтнӑ. Хӑш вырӑна тирпей-илем кӗртессипе иртнӗ сасӑлавра та ҫак шухӑша палӑртнӑ вӗсем. Кунта ҫын яланах нумай. Амӑшӗсем ачисемпе уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку вырӑна йӗркене кӗртнӗшӗн тем пекех хӗпӗртеҫҫӗ. Сехет фонтана 5 ҫул каялла техника кӑлтӑкӗсене пула чарнӑ. Унтанпа вӑл ӗҫлемен. Фонтанӑн алтӑрӗ 34 метр, стела ҫӳллӗшӗ 9 метр ытла. Элӗк районӗнчи Анат Татмӑшра пурӑнакансем ял ҫывӑхӗнчи Атӑк ҫӑлкуҫӗ вырӑнӗнче этнопарк йӗркелеме шутланӑ. Чӑтлӑхланнӑ ҫырмари йывӑҫ-тӗме касса тирпейленӗ, тавралӑха тасатнӑ. Виҫӗ ӗмӗр ытла тапса тӑракан ҫӑлкуҫа пӗтме памалла мар, теҫҫӗ татмӑшсем. Анат Татмӑшри ҫӑлкуҫ пирки документсенче пӗрремӗш хут 1649 ҫулта асӑннӑ. Тӗрӗссипе вара вӑл тата аслӑрах. Архиври хутсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫырмара шыв тапса тӑнине кура кунта ҫынсем тӗпленсе ял никӗсленӗ. Ҫак авалхи вырӑна ку тӑрӑхра пурӑнакансем яланах хисепленӗ. Ҫумӑр ҫуман чухне енчен те парлӑ ҫумӑр ҫуса кайсассӑн та ҫакӑнта килсе асаттесем пирӗн аслӑ ҫынсем килсе ыйтатчӗҫ. Ӑна ӗнтӗ хисеплесе пӑтӑ пӗҫеретчӗҫ, ачасене, ҫынсене те пуҫтарӑнатчӗҫ, но ачасене те чӗнетчӗҫ. Эп пӗчӗкрех чухне вот ҫакӑнта ҫӑмарта, пӑтӑ ҫинине, аслисем ҫинине астӑватӑп. Но хыҫҫӑн ӗнтӗ пӗрре ҫума чарӑнатчӗ, ҫуман ҫулсенче ҫумӑр ҫуни ҫине-ҫинех пулатчӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче ҫӑлкуҫ таврашӗ шурлӑхланнӑ. Шывӗ юшкӑнланма пуҫланӑ. Виҫӗ ҫул каялла унӑн малтанхи илемне тавӑрас тенӗ. Тавралӑха тирпейленӗ, тӗрлӗ йывӑҫ лартнӑ. Ҫӑла тарӑнлатса бетон ункӑсем янӑ. Хальхинче ҫатан карта тытса ҫавӑрчӗҫ. Йывӑҫ тункатинчен сӗтел, пӗренесенчен ларкӑчсем турӗҫ. Сӑмах май, кунта шкул ачисемпе экскурсисем, уҫӑ уроксем ирттерме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа ларса канмалли пулни питӗ вырӑнлӑ. Ял ҫыннисем нимелле тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫе йӗркелесе пыраканӗ ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Альберт Сергеев. Ҫакӑнта Сорокин Юрий Анатольевич пулса ялта, вӑл ҫакӑнта конюшня тытса тӑратчӗ. Вӑл ҫакӑнта илемлетсе тӑратчӗ, шыв юхса тӑратчӗ валакпа, йывӑҫ валаксемпе. Питӗ илемлӗ вырӑнччӗ. Пурте ертсе ҫӳрекенсем ҫакӑнта килсе шыв ӗҫетчӗҫ. Ҫӗнӗ мӑшӑрсем, ҫамрӑксем туй тусассӑн ҫакӑнта пӗрремӗш кин апатне ҫакӑнта килсе шыв ӑсса каятчӗҫ. Питӗ вӑл илемлӗ япалаччӗ. Шыва Хусанти лабораторире тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унта сывлӑхшӑн усӑллӑ микроэлементсем пурри палӑрнӑ. Сиенли вара нимӗн те ҫук. Пӗрмай тапса тӑракан ҫӑлти шыв питӗ сивӗ. Ку вырӑн ял пуянлӑхӗ шутланать. Ӑна ҫитес ӑрусем валли упраса хӑвармалла, тесе шутлаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Татмӑшсен сӑмахӗпе, кунти шыв хӗлле шӑнмасть, ҫулла вара типмест. Нумай-нумай ҫул ҫӑлкуҫ хӑйӗн хӑватлӑхне, пӗлтерӗшне ҫухатман. Тутлӑ та тӑрӑ шыва пурте килӗштереҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта кунсерен ҫынсем ун патне килсех ҫӳреҫҫӗ. Ҫӑлкуҫ шывӗпе пӗҫернӗ апат та тутлӑрах пулать. Ӑна ӗҫсен вӑй кӗрет, теҫҫӗ татмӑшсем. Ҫавӑнпа тӗрлӗ савӑт тултара-тултара каяҫҫӗ кунтан. Аялтан тухакан сиплӗ шыв тесе шутланнӑ. Вот ӑна хӑяр тӑварланӑ, апат-ҫимӗҫ валли яланах усӑ курнӑ. Ялта ҫӑлсам сахал пулнӑ. Халь вӑл нумай ҫӑл. Ун чухне сахал пулнӑ пирки ҫакӑнтан постоянно йӑтнӑ вара ӑна. Такӑр пулнӑ ҫул. Таса шыв, йӗркеллӗ шыв, ӗҫетпӗр, чай вӗрететпӗр. Чайник теккен кип лармасть. Лайӑх шыв. Кунта этнокультура паркӗ тӑвас тӗллевлӗ. Ҫакна валли проект хатӗрленӗ ӗнтӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ татмӑшсем. Атӑк шывне халалласа юрӑ та хывнӑ. Хайлава Владимир Ильин сӑмахӗсемпе Юрий Жуков кӗвӗленӗ. Ку юрра пӗрле пуҫтарӑнсан шӑрантараҫҫӗ татмӑшсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев. Чӑваш Енри Юман ҫӗршыври чи паллӑ йывӑҫ пулассишӗн малалла тупӑшать. Аса илтеретӗп, сасӑлав йывӑҫсем ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗсем Раҫҫейри программӑн сайтӗнче юпа уйӑхӗн пӗрремӗшчен пырать. Унта Муркаш районӗнчи Ильинка ҫывӑхӗнче ӳсекен юман та тупӑшать. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл 370 ҫула ҫывхарать. Йывӑҫ 24 метр ҫӳллӗш, тунин диаметрӗ 2 метра яхӑн. Ҫавра виҫсен вара 5 метр та 70 сантиметр. Пирӗн юманшӑн Росдерево пӑнчӑ.ру сайтра сасӑ пама юрать. Чӑваш йывӑҫӗ унта тӑваттӑмӗш номерпе. Сасӑлавра та вӑл хальлӗхе тӑваттӑмӗш вырӑнта. Пӗрремӗшӗ вара Дагестанри Дербентра ӳсекен платан. Конкурс ҫӗнтерӳҫи ҫитес ҫул ҫакнашкал тупӑшура Раҫҫей чысне хӳтӗлӗ. Халӗ реклама, ун хыҫҫӑн Елчӗк районӗнче пурӑнакан сӑвӑҫ вӗрентекенӗн ҫӗнӗ кӗнекин хӑтлавне ҫитсе курӑпӑр. Ҫавӑн пекех наци кросӗ хӑҫан пулни пирки каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Ведется набор в Малую компьютерную академию «Шаг». Обучение детей от 8 до 14 лет. В программе робототехника, создание игр, разработка сайтов, фотоискусство, 3D-печать и моделирование. 237 625. Закажи фотокнигу через интернет anteyservis.ru. Доставка по всей России. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Галина Енейкина 35 ҫул Елчӗк районӗнчи Патреккел шкулӗнче ӗҫлет. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ ачасене тӑван чӗлхепе литературӑна, культурӑна хисеплеме вӗрентнисӗр пуҫне хӑй те сӑвӑ ҫырать. Елчӗкри тӗп библиотекӑра унӑн ҫӗнӗ кӗнекине пахаларӗҫ. Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа шкулӗнче пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухнех сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ Галинӑна тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекен хавхалантарса тӑнӑ. Пирвайхи хайлавӗсене хаҫата янӑ. Ун тӗслӗхӗпе хӗр учитель профессине алла илнӗ. Халь хӑй те ачасене чӑваш чӗлхипе литературин пуянлӑхне ӑша илме пулӑшать. Литература кружокне ҫӳрекенсене сӑвӑ-калав хайлама хӑнӑхтарать. Ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлет вӑл. Уроксене тӗрлӗ енлӗ, тӗрлӗ мелсемпе, тӗрлӗ меслетсемпе ирттернинчен тӗлӗннӗччӗ вӗрентекенсем. Ҫав хушӑрах, ҫав хушӑрах пултаруллӑ. Пултаруллӑ ҫын ӗнтӗ вӑл мӗнпур енӗпе пултаруллӑ тесе калама пулать. Сӑвӑсем те ҫырать. Хӑйӗн ӗҫ опычӗсемпе, ӗҫ опычӗпе паллаштарать. Халӑх шкулӗ журналта час-часах вӗрентекенсем хушшинче тухса калаҫать вӑл. Кӗнеке хӑтлавне пуҫтарӑннисем ҫыравҫӑн уйрӑм енӗсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Ӗҫтешӗсем Галина Леонидовнӑна хастар та ҫивӗч, кӑмӑллӑ пулнишӗн хисеплеҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва ашшӗ-амӑшӗпе тӑван ене, халӑха юрӑхлӑ ҫитӗнтерессишӗн тӑрӑшнӑшӑн хаклаҫҫӗ. Мӗншӗн пӗрлешетпӗр ӗнтӗ, эпир яланах туйӑппӑр. Галина Леонидовна вӑл яланах сӑвӑ ҫырмана мар, чӑвашлӑха упраса хӑварас тесе те чӑнах та питӗ нумай тӑрӑшать. Ҫак ӗҫех вӑл ӗнтӗ ачасене парас тесе тӑрӑшать тетпӗр. Пурин те вӑл пулмасть. Сӑвӑҫ пулма ӑна тоже ҫуралмалла тетпӗр. Темле вӗрентсессӗн те. Но апла пулсассӑн та кашни саманчӗ чӗрере юлса пире ӗнтӗ вӑл малалла талпӑнмашкӑн, хамӑр ӗмӗте пурнӑҫласа пымашкӑн хистесе пырать. Кӗнеке авторне саламлама республикӑри профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи Лидия Филиппова пултарулӑх ушкӑнӗпе килнӗ. Вӑл Галина Енейкинӑна чӑваш ҫыравҫисен йышне илнине ҫирӗплетекен хут пачӗ. Ял пирӗн литературӑна яланах тымар сӗткенӗ парса тӑнине палӑртрӗ. Профессионал писательсен союзӗнче хальхи вӑхӑтра 132 писатель. Вӗсем чӑннипех те чӗрӗ сӑввисем. Ытларахӑшӗ хулара пурӑнаҫҫӗ, районсенче ҫырса пурӑнакансем те пур. Ну, эсир хӑвӑрах пӗлетӗр, унччен те, хальхи вӑхӑтра та вӑл ҫак Шупашкарта, Чӑваш Республикин тӗп хулинче ҫуралса пирӗн чӑваш литературине аталантарма кӗрсе кайнӑ чӑваш ҫыравҫисем ҫуккӑ та вӗт. Эсир ҫакӑн пирки шухӑшласа пӑхнӑ хӑҫан та пулсан. Ытларахӑшӗ эпир те, пирӗн умӗнхисем те вӗсем ытларах районсенчен тухнӑ. Тутар, Пушкӑрт республикисенчи, Чӗмпӗр, Самар облаҫӗсенче те. Чун йыхравӗ Галина Енейкинӑн виҫҫӗмӗш кӗнеки. Ӗмӗрхи илемлӗх йӗрӗпе тата Чуну таса пулсан ятлисем пекех вӑл та тӑван тавралӑхпа чӗлхе пуянлӑхӗ, вӗрентекенсен пархатарлӑ ӗҫӗ ҫинчен. Халал сӑввисем те чылай. Эпӗ питӗ кӑмӑллӑ, мӗншӗн тесен ҫак маттуртан та маттур ентешӗм Галина Енейкина хӑйӗн кӗнекин умсӑмахне мана ҫырма хавхалантарчӗ. Ҫак кӗнеке чӑваш халӑхне, чӑваш чӗлхине юратакансене, поэзие юратакансене питӗ чунтан савӑнтарасса эпӗ шанса тӑратӑп. Автор хӑй кӗнеки вулакансемшӗн усӑллӑ пуласса шанать. Малашне вӑл литература ани ҫинче тата та хавхаланарах ӗҫлеме сӑмах пачӗ. Вӑл сире илемлӗ пурӑнма хавхалантартӑр ман кӗнеке. Тӗрӗс ҫулпа уттартӑр. Мӗншӗн тесен унта эпӗ ҫав шухӑшпа ачасене вӗрентнӗ май шкул ачисене тӗрӗс ҫулпа утма ыйтатӑп. Киревсӗрлӗхрен, тӗрӗс мар утӑмсенчен пӑрӑнма, пурнӑҫра чи кирлине, чи кирлӗ ҫулпа утса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулма, атте-аннене савӑнтаракан ҫынсем пулма чӗнетӗп, сӗнетӗп. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Петр Никифоров. Чӑваш Енре сывлӑха ҫирӗплетме парксене тата спорт лаптӑкӗсене федераци программи ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Ҫавна май тӗрлӗ районпа хулара спорт уявӗсем иртеҫҫӗ. Оксана Дьячук ертсе пыракан республикӑри аэробика федерацийӗ ҫак кунсенче Кӳкеҫре тата Ҫӗрпӳре ӑсталӑх урокӗсем йӗркелерӗ. Республикӑри аэробика федерацийӗ халӑхра сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарассипе тӗллевлӗ ӗҫлет. Кӑҫал пӗрлешӳ Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Вӑл физкультурӑпа спорта мӗнле калаҫҫӗ, вӗттине те, ваттине те явӑҫтарма пулӑшмалла. Вӗсем районсемпе хуласенче аэробика уявӗсем ирттернипе пӗрлех ӑсталӑх урокӗсем кӑтартаҫҫӗ. Тӗрлӗ хусканусене вӗренсе юлнисем малашне ҫакӑн пек тренировкӑсем хӑйсем ирттерме пултараҫҫӗ. Ҫавнашкал уявсенчен пӗри Кӳкеҫре иртрӗ. Унта ҫемьесем те хутшӑнчӗҫ. Изоляци тапхӑрӗнче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫшӑн ҫынсем тунсӑхлани палӑрчӗ. Уяр ҫанталӑка пӑхмасӑрах пурте ӗнтӗ ялсенче пурӑнаҫҫӗ пулсан та паянхи куна стадиона хапӑл тусах килчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗнпе пӗрле инструкторсем ӗҫлерӗҫ. Эпир ҫав тери лайӑх упражненисем тума вӗрентӗмӗр. Малалла та хамӑр спорт площадкӑра ҫакӑн пекех активлӑ спортпа туслӑн заниматься туса пырасшӑн. Спорт аэробикин хастарӗсем Ҫӗрпӳе те ҫитрӗҫ. Ушкӑнра Пӗтӗм Раҫҫейри тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем. Уйрӑмах Раҫҫей спорт мастерӗ Анастасия Мальцева палӑрчӗ. Унпа пӗрле ҫӗрпӳсем тӗрлӗ хускану туса шӑмшакӗсене ҫемҫетрӗҫ. Питӗ шанас килет пирӗн Ҫӗрпӳ районӗн ҫыннисем ҫак проекта активлӑ хутшӑнассине, спортпа туслӑ пулассине, сывлӑха ҫирӗплетессине. Ҫавӑнпа та каласа хӑварас килет, ҫак проект пирӗн аталанать. Эрнере икӗ хут пулать вӑл пирӗн. Юнкун тата вырсарникун. Ҫавӑнпа та хамӑр район ҫыннисене пурне те йыхравлас килет. Туслӑ пулма спортпа, сывлӑха ҫирӗплетме, ҫакӑнта пӗрле пирӗнпе савӑнма, малалла аталанма чӗнес килет. Мастер-классене чи малтанах физкультура учителӗсене, тренерсене, инструкторсене явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсен малашне уҫӑ сывлӑшра, парксенче, стадионсенче, кану вырӑнӗсенче занятисем ирттерме ирӗк пур. Паянхи куна ятарлӑ пӗлӗве Шупашкар, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенчи, ҫавӑн пекех Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи специалистсем илнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра проекта ытти муниципалитет та хутшӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Евгений Макеев. Ҫитес шӑматкун авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри пекех наци кросӗ иртӗ. Кӑҫалхипе ӑна 17-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Унта пур районпа хулара пурӑнакансем те хутшӑнӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе тӗп тӗлпулу Шупашкарта пулӗ. Кӑҫал наци кросӗ Атӑл ҫыранлӑхӗнче иртӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем тӗп пляжран старт илӗҫ. Ӑмӑртӑва 18 ҫултан аслӑраххисем хутшӑнаҫҫӗ. Пурӗ пилӗк чупу пулать. Дистанцисем пӗр ҫухрӑм тата икӗ ҫухрӑм тӑршшӗ. Спорт уявӗ зарядкӑран пуҫланӗ. Унта кӑмӑл тӑвакансем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Заявкӑсене электронлӑ почтӑпа ҫак уйӑхӑн 16-мӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Унӑн адресне эсир экран ҫинче куратӑр. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Малалла сире республикӑн ҫавра ҫулне халалланӑ концерт пӑхма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.